warahmatullahi wabarakatuh. Dia bahagia juga bila dengar. Jadi lama daripada Bos Ija. Harapannya saya pun dapatlah lama sedikit seperti Bos Ija. Itu harapan saya lah. Tapi apakah nanti pendek atau panjangnya tergantung dengan semangat bos-bos semua lah. Kalau ada soalan boleh saja. Hari ini kita panjatkan syukur kita, Alhamdulillahirrabbilalamin, kepada Allah, Rabb sekalian alam, yang mana kita dikumpulkan dalam satu ruang untuk kita sama-sama mempelajari dan sama-sama mendalami keilmuan dari Allah, dari Tuhan kita yang mengajarkan kita, yang mengajarkan para Rasul kita. Kita juga bersyukur kepada para Rasul yang pernah hadir dalam kehidupan kita, maupun yang tidak pernah hadir dalam kehidupan kita, tetapi keilmuan mereka yang luar biasa itu menjadikan bumi ini senantiasa mendapat rezeki yang ataupun kita panggil sebagai rahmat kepada alam. Dari Rasulnya Adam, Rasulnya Idris, Nuh, Hud, Soleh dan seterusnya yang dihafal dalam setiap waktu kita. Hari ini di waktu mereka itu sudah tidak ada di sisi kita ini, apakah tugas-tugas mereka itu dibawa ke depan? Apakah ada orang-orang yang suka untuk memahami, suka untuk melaksanakan tugas-tugas kerasulan, walaupun tidak menjadi rasulnya, tetapi minimum mukmin yang mengikuti. Ada ayat berbunyi, wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dinil kulli walau karihal musyrikun. Wallazi arsala rasul, dialah yang mengutus rasul. Wallazi arsala rasulahu bil huda, dengan hudan. Dan dengan hudannya yang diberikan Allah, dengan petunjuk yang diberi Allah kepada seorang rasul, wallazi arsala rasulahu bil huda tadi, wa dinil haq, bukan hanya sebatas petunjuk, tetapi diberikan juga dinul haq, din yang benar. Liyuzhirahu, untuk dimenangkan, untuk liyuzhirahu anad din, untuk diangkat, ditinggikan di atas segala din. Walaupun orang musyrik benci. Jadi tak kala seorang rasul hadir dalam kehidupan peradaban zaman, maka rasul itu membawa din yang hak, membawa petunjuk dan din yang hak, dan untuk dimenangkan. Maksudnya ada din lain di bawah yang kalah dengan din tersebut. Hari ini dengan cita-cita suci di Quran, harapan kita menggalas bersama. Tadi kata Bos Amin Jaya itu bagus tu, tanggungjawab. Bukan hanya kita sebatas orang-orang yang menghafal, yang membaca, bukan saja kita sebatas orang memahami, dengan harapan nanti kitalah orang pelaksana tugasnya. Sudah memahami tetapi tidak melaksanakan tugas, maka tidak guna apa yang kita fahami. Tapi kalau kita sudah faham dan kita laksanakan tugas yang sudah diamankan, sudah dijelaskan, maka barulah berguna apa yang kita fahami. Jadi terkait dengan fungsi, sebenarnya saya malam tadi tidak tahu juga apa tajuk yang paling sesuai. Saya terus terang, itu cuma tajuk yang terlintas. Kenapa begitu? Kerana untuk menjelaskan Quran ataupun melihat dari satu sisi supaya kita sama-sama memahami Quran, banyak angle. Terlalu banyak angle yang kita boleh masuk untuk kita faham. Tapi mungkin hari ini saya berkongsi kepada para sahabat sedikit yang saya tahu, yang mungkin bos-bos kalian sudah tahu. Kita buat satu contoh yang ini. Ada yang kenal ni? Bos kalian, ada kenal? Kenal lah bos, gelas yang air yang kita boleh bila menyawak tu,
Bila menjawab tu maksudnya ada yang masih melihat ni. Saya takut umum kereta tu kan, motor tak perasan. Air mati, air mati. Air mati. Masak. Air mati, air Separuh, masak. separuh penuh. Separuh penuh. Separuh penuh ke separuh kosong ni? Air ini, kan? Ini adalah air. Jadi ramai yang tahu. Yang persoalannya ialah apa fungsinya air ini. Kalau hari ini semua orang mengajak kita, kalau bos-bos kalian datang rumah saya, ataupun saya datang ke rumah bos kalian, bos hidangkan air ini, secara orang beradabnya saya akan tahu ini adalah untuk air diminum, kerana dia berada di dalam cawan. Jadi ini air, tetapi fungsinya ialah untuk diminum. Jika saya ambil air tersebut dan saya basuh kaki saya, boleh tidak? Boleh. Boleh? Boleh. Bersih tidak? Bersih. Boleh, tapi janganlah basuh depan tuan dia. Depan-depan dia kau basuh kaki apa hal. Jadi air ini tetap berfungsi membersihkan kaki saya. Dan tadi kotor di luar, mungkin saya baru sampai ke rumah bos kalian dan saya basuh kaki saya menggunakan air ini. Jadi apa pandangan bos kalian terhadap saya? Ini kegila. Dah kenapa dia ni? Kan? Kalau mau basuh kaki, silakan ambil air di luar. Ada air paipnya. Jadi persoalannya, apakah kita memahami fungsi air yang diletakkan di depan kita? Dan apakah kita memfungsikan air itu di fungsi yang betul, walaupun dia menyucikan? Dan hari ini kita berbincangkan tentang Al-Quran. Apakah kita sudah memfungsikan Quran dengan sebenar-benar fungsinya? Ada orang membacakan Quran di waktu ada orang yang sakit. Sehat orang itu, kan bagus, tak ada masalah, sehat orangnya. Cuma persoalannya, apakah cukup dengan membersihkan kaki tadi? Yang kita bicarakan ialah fungsi sebenar. Ayat-ayat Allah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad pada zamannya itu, selama 23 tahun itu, fungsinya apa? Apakah hanya sebatas yang kita tahu sekarang ini, yang kita fikirkan sekarang ini, atau ada lebih daripada itu? Ada fungsi atau visi misi di sebalik kedatangan seorang Rasul dengan kehadiran wahyu-wahyu Allah kepada Rasul. Hari ini kita orang-orang yang berbahagia kerana sudah mendapat buku yang telah ditulis lengkap. Kalau dulunya Nabi Muhammad itu baru sebatas wahyu. Wahyu-wahyu diturunkan kepada Nabi Muhammad dari umurnya 40 tahun di Gua Hira hinggalah selesai turunlah ayat 5 ayat 3. Gitu kan? Yang menjadikan apa yang berlaku setelah Nabi Muhammad mendapat keilmuan dari Allah dan melaksanakan. Hasilnya peradaban muncul di bumi. Kerana tadi datangnya seorang Rasul liyuzhirahu 'alad din, untuk dimenangkan atas segala din. Menanglah Rasulullah Muhammad menegakkan din Allah. Kemudian disambung oleh keilmuan baru yang muncul selepas dibebaskan bangsa Arab pada waktu itu, dibebaskan dari pemahaman yang salah, diberikan keilmuan yang benar, menangnya Nabi Muhammad menyelesaikan masalah din dengan kewujudan melaksanakan setiap perintah Allah di dalam Al-Quran sebanyak 6,236 ayat. Ya. Apakah dengan 6,236 ayat itu hanya sebatas mengajak kita membasuh kaki? Ya. Atau 6,236 ayat itu ada hal yang perlu kita minum dan kita nikmati.
Ini yang kita boleh letakkan, yang saya kongsikan lebih kepada memahami fungsi dulu. Apa itu fungsi? Sekiranya kita ada kenderaan, tetapi kenderaan itu hanya parking saja, dia tidak berfungsi. Andainya kita ada motor, tapi motor itu hanya parking saja, dia tidak berfungsi. Nah, pasti nanti diisi minyaknya dan kita terus di start motornya dan jalan. Tapi sebelum bergerak, pasti perlu diletakkan dulu minyaknya. Minyaknya kena ada dalam motor, baru kita rem jalan. Hari ini kalau kita mahu menyampaikan ataupun kita baru sharing kehendak Allah berdasarkan Quran, di Think Quran sudah menyediakan satu platform mengisi minyak. Kita isikan di kolbu kita, di dalam pemahaman kita, hafazan-hafazan kita, nanti mudah boleh kita berbicara terkait dengan kehendak Allah. Jadi itu satu anjakan yang sangat baik yang saya terima hingga saya masuk di sini. Jadi harap bos juga boleh dapat memahami analogi ini. Mari kita bersama-sama memahami fungsi, supaya fungsi Al-Quran ini bukan hanya sebatas dibaca, tetapi kita dapat laksanakan. Alhamdulillah hari ini sudah di rebrand kepada Digital Quran Center. Digital Quran Centernya di Think Quran, kita sebagai pelaksana itu sudah jadi actual Quran Center. Nanti visi kita akan lebih jauh. Saya suka tak kala kita mendengar daripada Bos Izil, nak menjual ini bro, bos, bukan hanya cukup kepada orang Islam. Bukankah kita boleh jual lebih lagi? Boleh jualkan kepada orang bukan Islam. Setuju saya. Sangat saya setuju. Kalau kita boleh jualkan kepada yang bukan Islam, mungkin saja dengan mereka dapat memahami sedikit-sedikit ayat-ayat Allah tadi ataupun pemahaman makna Arabnya, nanti menarik minat mereka untuk memahami dan mendalami apa yang sebenarnya tertulis di dalam Quran. Apa yang kita dapat fungsi daripada Al-Quran. Melihat satu ayat. Saya share, boleh kan? Share screen. Boleh Bos Bos, silakan Bos. InsyaAllah. Ada satu ayat dalam Yasin, antara tugas Rasul itu, dan kami menyampaikan, dan kewajipan kami tidak lain hanyalah menyampaikan perintah Allah dengan jelas. Jika kita orang-orang yang bersama Rasul, kita juga hari ini harus berbahagia dan sukacita untuk menyampaikan perintah Allah dengan jelas. Dan saya hanya sebatas yang menyampaikan. Saya tidak ada sebarang kepentingan dalam kita menyampaikan. Hanya berkongsi saja nih. Dan ada yang bos-bos yang lebih tahu. Terlihat satu ayat lagi, surah 13, ayat 17. Mungkin sedikit panjang, tapi menarik nih untuk kita pahami. Anzala, turunnya. Allah telah menurunkan air, hujan dari langit. Tadi kita sudah bicarakan air. Tetapi air yang Allah sedang bicarakan di Quran ayat ini, surah Ar-Ra'd 17, ialah air dari langit. Maka mengalirlah air di lembah-lembah menurut ukuran. Bila turunnya air dari langit, maka masuk kepada lembah-lembah. Lembah yang kecil mendapat sejumlah air yang kecil, lembah yang besar, kolam yang besar mendapat ukuran air yang lebih besar. Kalau perginya ke sungai yang lebih besar, maka airnya akan lebih banyak lagi di situ. Kerana itu air datang dari bukit bukau, daripada gunung, turun, kemudian sampailah kepada lembah-lembah. Yang menariknya di ayat ini ialah menurut ukuran. Jika kolam itu kecil,
tidak mampu menampung air yang banyak, maka hanya sejumlah kecil saja air yang dia dapat tampung. Tetapi kalau dia ada satu tempat yang banyak, yang lebih besar, yang sudi menerima air itu, maka banyak lagi air akan masuk. Tak kala air itu sudah turun, maka arus itu membawa buih yang mengambang. Datangnya air tadi kan, sampai ke bawah kan berbuih-buih. Buih-buih itu, ada buih yang mengambang. Dan dari apa yang mereka lebur dalam api untuk membuat perhiasan atau alat-alat. Dari apa logam yang mereka lebur dalam api, besi kan contohnya, untuk membuat perhiasan atau alat. Jika dari besi yang kita biasa tengok, contoh buat pedang, kan? Buat keris. Contoh. Jadi apakah hasil besi tadi menjadi perhiasan atau menjadi alat? Ada hasil menjadi perhiasan, letak di pinggang pengantin baru. Kan? Keris gunakan, tapi hanya perhiasan waktu orang kahwin. Atau nanti keris itu berguna sebagai alat. Ada pula buihnya seperti buih arus itu. Jadi ada yang menjadi seperti perhiasan, ada yang menjadi alat, ada yang menjadi seperti buih itu. Demikianlah Allah membuat perumpamaan. Yang ini menarik. Dalam ayat ini, apa yang dikatakan dalam ayat tadi dikatakan perumpamaan. Demikianlah Allah membuat perumpamaan bagi yang benar dan yang batil. Jadi apa kaitannya? Apa kaitannya air turun dari lembah menurut ukuran, kemudian ada alat, ada yang dilebur menjadi besi, ada yang lebur menjadi alat, ada perhiasan, ada yang kekal menjadi buih, dan buih itu hilang. Demikianlah Allah membuat perumpamaannya yang benar dan yang batil. Maksudnya, yang benar itu akan kekal. Mana benar dan batil? Adapun buih itu akan hilang sebagai sesuatu yang tidak ada harganya. Dia hadir, dia muncul, tapi hanya seketika. Dia ada dalam Quran mungkin, dia ada memahami Quran mungkin, tapi tidak lama dia di situ. Mungkin saja tak kala dia duduk di situ, dia tidak dapat memfungsikan. Dia tidak dapat memahami fungsi-fungsi Al-Quran, dia tidak memahami apa fungsi dia di situ. Kalau dia tidak berfungsi di situ, dia akan beralih ke tempat yang lain. Tapi kalau buih hilang, akan hilang sebagai sesuatu yang tidak ada harga. Adapun yang memberi manfaat kepada manusia, maka ia tetap di bumi. Jadi kalau benar dan batil dijelaskan oleh Allah di dalam ayat ini ialah terkait dengan memahami sama ada kita menjadi alat perhiasan maupun menjadi buih. Jika kita sudah memahami fungsi-fungsi dalam Al-Quran dan kita melaksanakan Quran, kita tidak akan menjadi buih. Mungkin saja kita menjadi alat, mungkin saja kita menjadi perhiasan. Di mana bezanya alat, di mana bezanya perhiasan? Perhiasan ialah dengan sejumlah orang banyak, bahagia kita mendapat 1 juta pengguna. Itu masih perhiasan. Ramai, bagus, banyak, meriah. Tapi yang menjadi alat ialah kualiti. Dari 1 juta pengguna yang berkualiti, yang memahami kehendak Allah, yang melaksanakan kehendak Allah, melaksanakan apa yang tertulis di Quran, yang mana? Berapa? Kalau ikut daripada sejarah Nabi Muhammad, waktu hijrahnya Muhammad, dan waktu perang itu kan sekitar 313. Kalau kita kisah Nabi Muhammad. Mana yang lainnya? Ya, mukmin yang ada pada zaman Rasul.
Dia ada pun buih itu akan hilang. Sebab sesuatu yang tak ada harga. Pada memberi manfaat kepada manusia, maka ia tetap di bumi. Demikianlah Allah membuat perumpamaan. Ini menarik. Kerana di Quran ini ada perumpamaan-perumpamaan yang hanya boleh difahami tak kala kita mendalami. Kemarin saya bahagia ataupun hari itu tengok penjelasan daripada bos Abah Ajib kan. Menarik tu. Pemahaman tentang kalau kita nak memahami kita apa tu? Ya tadabburi. Tadabbur. Apa itu yang dimaksudkan dengan tadabbur? Jadi beliau mendalamkan maksud seperti itu. Tetapi pemahaman itu tidak dapat didalamkan untuk semua orang. Kenapa saya kata begitu? Sebab kalau kita masih meletakkan mangkuk yang kecil untuk menerima keilmuan Quran, maka sekecil itulah keilmuan yang kita dapatkan. Kalau kita sudah membuat mangkuk yang lebih besar untuk keilmuan Quran, maka lebih besar, lebih banyaklah keilmuan yang kita dapatkan. Sebab itu beruntunglah orang-orang yang berfikir. Setiap kali kita fikirkan, di situlah nanti Allah akan bukakan pemikiran kita lebih luas. Saya harap bahasa saya, bahasa Malaysia ini masih boleh difahami oleh orang Indonesia kan? Boleh. Boleh ya? Boleh bos? Kalau orang Indonesia bilang bisa. Bisa. Kalau bisa, baguslah. Kan? Jangan nggak bisa, susah nanti. Jadi pemahaman ini yang kita ajak untuk sama-sama kita dalami. Kerana di Quran bukan hanya berdasar ataupun sebatas tafsir. Di Quran itu ada satu lagi perkataan, ialah takwil. Yang takwil itu lebih dalam daripada tafsir. Di dalam Al-Quran hanya ada satu perkataan tafsir. Dan ada sekitar 33 perkataan takwil. Tetapi buku yang banyak dijual di luar ialah tafsir-tafsir Quran. Susah untuk kita mencari takwil Quran. Hingga kan saya pernah jumpa dengan satu tempat yang menjual naskah Al-Quran sekitar mungkin dalam 50 jenis Al-Quran, berbagai bentuk, berbagai saiz. Tumpang tanya, ada tidak takwil, buku takwil? Takwil Al-Quran? Tidak ada. Ya. Malah ada yang saya bertanya, tidak tahu apakah itu takwil. Memang benar dalam Quran ada yang mengatakan bahawa tidak ada yang mengetahui takwilnya melainkan Allah. Surah 3 ayat 7. Wallazi anzala 'alaikal kitab minhu ayatun muhkamat. Dialah menurunkan Alkitab, Al-Quran kepada kamu. Di antara isinya adalah ayat-ayat muhkamat. Muhkam, ayat-ayat hukum, atau ayat yang jelas. Itulah pokok-pokok isi Al-Quran. Dan yang lain mutasyabihat. Kunna umul kitab, itulah umul kitab, wa ukharu mutasyabihat. Ada yang mutasyabihat. Adapun orang-orang yang dalam hatinya condong kepada kesesatan, maka mereka mengikuti sebahagian ayat-ayat mutasyabihat untuk menimbulkan fitnah dan untuk mencari takwil-takwilnya. Memang benar ada. Kalau orang itu condongnya sesat, ayat-ayat mutasyabihat itu akan perginya kepada fitnah. Dan mereka mencari takwil-takwil atasnya. Padahal tidak ada yang mengetahui takwilnya melainkan Allah. Adakah berhenti di situ? Wabtiro ta'wil. Wama ya'lamu ta'wilahu illallah, selain Allah, warasifun. Tidak ada mengetahui takwilnya melainkan Allah dan orang-orang yang mendalam ilmunya.
Jadi ada yang mengetahui takwil, yang memahami melalui keilmuan yang diberikan Allah. Dan pasti para Rasul, para Nabi tahu kan. Siapa lagi yang tahu? Orang yang memahami selepas Nabi dan Rasul yang disampaikan oleh seorang Nabi ataupun seorang Rasul. Jadi ada ilmu takwil. Kami beriman mendalam ilmu. Kami beriman amanna yaquluna amanna. Kami beriman kepada ayat-ayat muhkamat mutasyabihat. Semua itu dari sisi Tuhan kami dan tidak dapat mengambil pelajaran daripadanya melainkan orang-orang berakal. Jadi ada orang-orang yang memahami mutasyabihat. Apa ayat di sebalik, ayat-ayat tersirat. Semua itu dari sisi Tuhan kami. Maksudnya pelaksanaan Quran itu untuk dalam memfungsikan Quran tidak cukup hanya sebatas memahami muhkamat. Tapi satu waktu kita juga perlu memahami mutasyabihat. Dan tidak dapat mengambil pelajaran melainkan orang berakal. Jadi mutasyabihat ini akan nanti sampai kepada orang-orang yang berakal. Siapa yang dikatakan berakal? Ini yang kita sama-sama fahami supaya nanti kita dapat tergolong dalam golongan berakal. Menarik kemarin ataupun hari itu bila bos Abah Ajit kan jelaskan tentang konsep dasar-dasar ilmu. Apakah dasar pengetahuan saja, kan? Atau sudah dikatakan ilmu pengetahuan? Kalau di sini sudah mengatakan orang berakal, maksud orang itu sudah ada ilmu pengetahuannya. Jika belum masuk ke dalam mutasyabihat pemahaman ilmu kewahyuan, maka dia belum sampai kepada berakalnya. Belum sampai akalnya, berakalnya belum sampai. Kan? Ini kita boleh sama-sama belajar lagi lah kan. Tapi untuk hari ini permulaan dia dapatkan pemahaman di sini dulu. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran. Beberapa hari yang ditentukan dalam bulan Ramadan, bulan diturunkan Quran. Jadi Quran itu bila diturunkan hudan linnas. Jadi sebagai hudan linnas. Fungsi Al-Quran yang pertama ialah menjadi hudan, menjadi petunjuk bagi manusia. Sudahkah kau? Ya. Surah Al-Imran ayat berapa hari yang tanya tu? 3 ayat 7. Al-Imran ayat 7. Dah dapat, bos? Baik, tadi siapa yang ada tanya tu? Al-Imran ayat 7 ya. Oh, saya tak baca chat je Ada chat Terima kasih. Sama. Oh, ada chat. Okey. Apa saya tengok, bos? Salah. Jadi pada syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran, pada bulan Ramadan. Jadi soalan ialah kenapa diturun di bulan Ramadan. Ini mungkin nanti ke depanlah kita boleh bahaskan kenapa diturunkan bulan Ramadan. Tidak diturunkan pada bulan Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Kenapa tidak diturunkan pada bulan-bulan lain? Pasti ada sebabnya Allah menurunkan pada bulan Ramadan. Bulan yang diturunkan permulaan Quran. Diturunkan wahyu yang pertama kepada Nabi Muhammad ialah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Surah itu ataupun ayat itu adalah surah Al-Alaq. Jika kita lihat di Quran, kan? Surah Al-Alaq bukanlah dalam susunan yang pertama. Kenapa surah tersebut, wahyu tersebut wahyu yang pertama, diturunkan Allah kepada Nabi Muhammad, tetapi dalam susunan Quran diletakkan
oleh Osman, kan? Quran kan disusun pada zaman Osmaniyah. Sebab tu ada resam Osmani. Wahyu turun, ujungnya dikumpulkan oleh para sahabat, dihafalkan hingga satu waktu ditulis, dibukukan menjadi satu kitab. Disusun seperti itu. Kenapa tidak disusun? Yang pertama tadi Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq itu menjadi ayat pertama, kemudian disusun. Kemudian wahyu yang kedua bicara Al-Qalam, yang ketiga dan seterusnya. Tetapi Al-Quran disusun dengan Al-Fatihah dulu. Nah, ini menarik, daripada Al-Fatihah disusun hujungnya An-Nas. Ini ada apa yang Allah mau ceritakan kepada kita tatkala ada di depannya Al-Fatihah dan di hujungnya ditutup dengan An-Nas. Walhal kewahyuan yang turun pada waktu itu ialah surah 96 dulu. Nah, yang ini juga satu ilmu yang menarik. Kalau kita cermati dan kita dalami, nanti kita akan jumpa mengapa Allah disusun seperti itu. Mengapa selepas Al-Fatihah itu muncul Al-Baqarah, kan? Kemudian Ali Imran, kemudian sambung An-Nisa, sambung lagi Al-Ma'idah, ada hidangan, nak makan apa, kan? Bicara Al-Fatihah disambung dengan Al-Baqarah. Walhal di Arab itu Al-Baqarahnya saja beli dari New Zealand. Turun wahyu di Mekah, kan? Ayatnya ayat-ayat bicara Al-Baqarah, tetapi lembunya di Mekah itu diimport dari New Zealand. Yang ada di situ kan unta. Kenapa tidak keluar surah unta? Nah, ini juga ada sesuatu yang menarik kalau kita mahu memahami Al-Quran. Jadi Al-Quran tadi selepas diturunkan pada bulan Ramadan sebagai hudan, petunjuk. Jadi petunjuk ini yang menjadi fungsi di dalam kita memahami Al-Quran. Apakah Al-Quran sudah menjadi petunjuk? Bila kita ada masalah kewangan, adakah kita refer Al-Quran? Bila kita ada masalah suami dan isteri, apakah kita refer Al-Quran? Bila kita ada masalah anak, apakah kita refer Al-Quran? Bila kita ada masalah sesama sahabat mukmin, apakah kita refer Al-Quran? Maksudnya apakah sudah menjadi petunjuk? Dan apakah kita sudah melaksanakan sesuai dengan petunjuk? Atau kita orang-orang yang belum memahami petunjuk? Alhamdulillah hari ini sudah cetusan-cetusan sudah ada. Dengan kita bermain tadi, kita sudah dapat menangkap pemahaman-pemahaman makna-makna dulu. Supaya nanti petunjuk ini perlu kita lihat di muka bumi. Penjelasannya. Wa bainat, ada bayinah. Ada hudan, ada bainat. Quran itu menjadi hudan. Melihat hudan itu benar atau salah, perlu kita bainatkan. Ini saya ulang sebab sebelum ini saya yakin ada yang hadir, ada yang tidak hadir. Seperti di signboard ada satu petunjuk kanan KLCC. Apakah cukup kita duduk di petunjuk membaca KLCC dan berharap kita sampai ke KLCC? Pasti kita perlu bergerak ke arah yang ditunjuk oleh petunjuk hinggalah kita sampai ke KLCC. Yang paling rugi, petunjuknya ke kanan, kita ke kiri. Rupanya kita tidak memahami petunjuk. Jadi kalau petunjuk kata kanan sampai 100 meter kiri, sampai sekian kilometer kanan balik, sampai robot, itu kan semua petunjuk.
Dan petunjuk ini akan ada satu waktu petunjuk tidak diperlukan. Perasan atau tidak, ada satu waktu petunjuk tidak diperlukan. Bila? Tak kala kita sudah sampai ke tempat itu, kita sudah tidak perlu lagi petunjuk. Kita tidak perlukan signboard KLCC tak kala kita sudah ada di dalam KLCC. Di mana arahnya KLCC? Tak perlu lagi, kerana kita sudah di KLCC. Jadi apakah kita sudah sampai ke tujuan penciptaan diri kita? Apakah kita sudah melihat di mana gerak hala tuju kita? Kalau kita belum tahu, maksudnya kita perlu cari petunjuk ini. Gunakan petunjuk ini supaya kita memahami kebenaran dalam Al-Quran. Ini kita kena belajar bersama-sama lah. Saya hanya bukakan minda saja ni supaya kita seronok. Nanti mahu belajar lagi, semoga merasa tidak cukup. Jadi di mana penjelasan tadi? Al-Quran sebagai sudah menjadi petunjuk, maka akan ada penjelasan. Di mana penjelasan? Di muka bumi. Jika di Quran ada surah Al-Baqarah, maka di mana mahu melihat Al-Baqarah? Si sapi betina ini, si lembu betina ini mahu lihat di mana? Lihatlah di bumi. Oh, begini bentuk sapi. Oh, begini kegunaan sapi. Kenapa yang Allah mahu ceritakan sapi ini kepada kita? Tapi kalau kita selagi tidak memerhatikan tentang sapi, mungkin saja kita tidak tahu. Perlu pergi melihat sapi. Kalau ada dalam Quran cerita Al-Fil, gajah, pergi tengok gajah. Jangan nanti kita ingat gajah itu warna hijau, gajah itu warna pink. Ini kisah benar, bos-bos kalian. Ada anak-anak yang merasakan gajah itu benar warna pink, benar warna hijau. Kenapa begitu? Sebab tu kan ada kodomo lain. Ada bubat giginya, gambar gajah, gambar. Di gambar itu saja dia sudah melihat, oh, gajah warna ni. Tu belum lagi di kartun-kartun, kan? Yang warna, yang sudah diberikan warna yang lain, bukan warna asal. Bawakan anak-anak kita kepada alam, bawakan anak-anak kita ke zoo, supaya mereka kenal warna sebenar gajah. Supaya mereka kenal warna sebenar sapi. Kalau selagi kita tak pergi kepada tempat itu melihat penjelasan kepada petunjuk, kita akan sangka-sangka terhadap petunjuk. Kenapa? Kerana kita hanya ditunjuk dengan ubat gigi tadi. Ilmu kita hanya sebatas melihat kepada ubat gigi dan melihat itulah bukti bahawa kewujudan Al-Fil, gajah berwarna pink. Sekarang Quran sudah ada. Sudahkah kita melihat penjelasan-penjelasan di Quran? Maka tidak cukup petunjuk kalau tidak dibainatkan. Tidak cukup hanya sebatas memahami petunjuk, tetapi tidak dapat dibainatkan petunjuk itu. Tidak dapat melihat penjelasan kepada petunjuk. Mari kita sama-sama nanti memahami petunjuk itu. Kemudian mengikut apa penjelasan terhadap petunjuk. Selepas kita pergi ke KLCC ataupun setelah kita pergi ke petunjuk, mengikuti petunjuk, kita pergi sampai ke tempat destinasi, di situlah akan diberikan wal furqan. Di situlah nanti kita akan diberikan pemahaman sama ada untuk membezakan hak atau batil, benar atau salah petunjuk itu. Dengan petunjuk itu tadi sampai tidak ke KLCC, sampai tidak ke Jakarta dengan petunjuk itu,
Sampai tak ke Kalimantan? Sampai tak ke Yogyakarta? Sampai tak ke Bali? Dengan petunjuk-petunjuk yang ada, sampai tak kita? Di situ bila tiba kita bezakan hak atau batil. Oh, benar petunjuk ini. Dengan mengikut petunjuk ini, saya sampai. Ataupun petunjuk itu yang salah. Salah petunjuk ini. Kerana setelah mengikuti petunjuk itu, saya tidak sampai. Atau kita sendiri yang tidak faham petunjuk itu. Sehingga kita tidak sampai. Jadi, fungsi ini sama-sama untuk saya ajak supaya kita dapat memahami dalam satu ruang lingkup. Dan tidak cukup dengan hudan, mesti adanya bainat dan furqan. Sebab itu bila datangnya huwalazi arsala rasulahu bil huda tadi, diutus seorang lazi arsala rasul dengan membawa hudan wa dinil haq, dengan din yang hak. Dia package. Tidak datang dengan sebatas petunjuk, tapi datang petunjuk untuk bawa din yang hak. Untuk liyuzhirahu 'ala dini kulli walau karihal musyrikun. Kita buat contoh, bagaimana kita mau furqan? Bagaimana kita boleh furqankan yang hak atau yang batil? Untuk kita memfurqankan ini, perlu ada sedikit keilmuan ataupun perlu ada satu asas yang kita perlu tahu. Wahadaina hun najdain. Dan kami telah menunjukkan kepadanya dua jalan. Jadi Allah menunjukkan manusia itu dua jalan. Jadi apakah jalan kiri, apakah jalan kanan? Maka tidaklah sebaiknya dengan itu dia menempuh jalan yang mendaki lagi juga. Baik, ini kita bahas kemudian. Saya nak tunjukkan bahawa dua jalan ini dulu. Apakah kita di jalan Siratul Mustaqim atau kita di jalan Siratul Ladzina an'amta 'alaihim tadi, Siratul Mustaqim, ghairil maghdubi 'alaihim, jalan Siratul Maghdub, waladdallin, atau kita di jalan Siratul Dhal. Maghdub dan dhal itu situasi jalan yang sama. Ada jalan yang benar, ada jalan yang salah. Sudahkah kita berada di jalan yang benar? Untuk melihat di situ, ada di sebelah kiri atau di sebelah kanan. Baru kita boleh tahu, ini ada garis furqan, garis kebenaran di kiri atau di kanan. Apa yang berada di kiri? Wa in tuti' arsal fil ardi yudilluka an sabilillah. Dan jika kamu menuruti kebanyakan orang-orang di muka bumi ini, nescaya mereka akan menyesatkanmu dari jalan Allah. Yakin tak kita ni? Bahawa kita kalau ikut orang banyak, orang kebanyakan, kita akan disesatkan dari jalan Allah. Kalau disesatkan dari jalan Allah, maksudnya belum tentu kita berada di jalan Allah. Mungkin saja kita merasakan kita di jalan Allah. Kita syok sendiri kita di jalan Allah. Kerana diberitahu oleh orang banyak. Kamu di jalan Allah. Kenapa tidak diizinkan untuk mengikut kebanyakan orang? Kerana mereka tidak lain hanyalah mengikuti persangkaan belaka. Inna in yattabi'una illa zonna. Mereka zon. Mereka hanya zon-zon. Meneka-neka, bersangka-sangka. Rasanya begini. Sepatutnya begini nih. Menurut dia begitu. Ada orang dalam keadaan situasi zon. Memahami kehendak Allah, tetapi dalam keadaan zon. Dengan keadaan bersangka-sangka. Wa inhum illa yahrusun. Dan mereka tidak lain hanyalah yahrusun, berdusta. Ada satu golongan yang
di ayat surah Al-An'am 116, Allah menyatakan jika kamu ikut orang banyak, mereka itu nescaya ni satu kenescayaan, satu yang disahkan, pengesahan, nescaya. Mereka akan sesatkan kamu dari jalan Allah. Jika kita dalamkan ayat ini, ataupun kita fikirkan secara ilmiah, apakah yang kita buat hari ini, selama ini, atau apakah pemahaman kita selama ini dari Al-Quran atau dari kebanyakan orang? Apa saja pemahaman ilmu ada tidak dasar wahyunya. Jika tidak ada dasar wahyunya, itu yang kita perlu hati-hati. Jika seseorang itu menyatakan, menjelaskan dengan dasar ilmu wahyu, maka ilmu itu dari Allah kerana ada wahyu. Ada wahyu dasar ilmu Qurannya. Jika kamu ikut kata Allah, kenapa tadi? Kerana mereka bersangka-sangka dan mereka berdusta. Mereka katakan inilah dari Allah, tetapi tidak ada ayat dari Allah yang sedemikian. Dalam 6.236 ayat di Quran, tidak ada yang sedemikian. Selain itu, ada satu golongan lagi jangan diikut. Supaya kita dapat memfungsikan Quran dengan benar, kita harus tahu golongan mana yang boleh diikut, yang mana tidak boleh diikut. Dan apabila dikatakan kepada mereka, wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, qala, berkata mereka, qalu, berkata mereka, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Ikutilah apa yang telah diwahyukan Allah. Qalu, berkata mereka, bal, tidak. Tapi kami hanya mengikuti apa yang telah kami dapati dari nenek moyang kami, aba'ana, dari nenek kami, moyang kami, keturunan kami. Saya tidak akan dengar pemahaman Al-Quran yang Anda jelaskan kerana menurut nenek saya, menurut datuk saya, menurut. Jadi ada orang yang mengikut golongan keturunan. Apa kata Allah kalau kita ikut golongan ini? Apakah mereka akan mengikut juga? Walaupun nenek moyang mereka itu tidak mengetahui sesuatu apapun dan tidak mendapat petunjuk. Jadi ada persoalan daripada Allah. Jadi perlu kita jawab. Jika ayat itu adalah persoalan, jadi harusnya kita menjawab. Apa jawaban kita? Apakah kita nak ikut juga kalau nenek moyang tadi tak tahu apa pun dan tidak dapat petunjuk? Kalau kita masih mengikut, maksud kita lebih yakin dengan nenek moyang kita berbanding yang tertulis di Quran. Tetapi tadi kembali kepada ayat, sekiranya nenek moyang ini berpetunjuk, sekiranya mereka memang berdiskusi atau menyampaikan kepada kita dengan dasar ilmu wahyunya, nah itu tak ada masalah. Kerana ada tadi dua golongan di kiri ini, apakah kita akan mengikut kebanyakan orang, apakah kita akan mengikut nenek moyang, keturunan, atau ada satu ayat lagi. Ittabi' ma uhiya ilaika min rabbik. La ilaha illahu wa'arid 'anil musyrikin. Ikutilah apa yang telah diwahyukan kepadamu dari Tuhanmu. Ikuti wahyu. Di mana wahyu? Pasti di Quran. Jika hari ini belum memahami Quran, wahyu apa yang kita ikut? Ikutilah apa yang telah diwahyukan, auhayna ilaika, kepada kamu, min rabbik, dari Tuhanmu, dari Allah. La ilaha illa huwa, tidak ada Tuhan selain dia, wa'arid 'anil musyrikin, dan berpaling dari orang musyrik.
Kalau perasan ayat yang saya pernah bacakan tadi, huwallazi arsala rasul tadi, huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'ala dini kulli walau karihal musyrikun. Walau orang musyrik benci. Musyrik lagi. Orang musyrik benci. Di ayat ini, wa'arid 'anil musyrikin. Berpalinglah dari orang musyrik. Maka ada satu kepentingan mengenal siapa yang musyrik. Nanti ke depan lah. Depan ada waktu kita boleh diskusi. Mungkin diskusi di luar pun tak masalah. Ini hanya sebatas pemahaman halus, nipis. Harapannya nipis lah. Untuk dicerna di lembah masing-masing. Supaya nanti kalau cawannya terlalu kecil, diberi terlalu banyak, melimpah-limpah juga dia. Supaya tidak keluar daripada lembahnya, cukup untuk pemakanan zatnya, kita sesuaikan. Jadi ada golongan yang mendapat petunjuk, ada golongan tidak mendapat petunjuk. Ada orang yang dikatakan tidak mendapat petunjuk ialah orang-orang yang mengikuti pemahaman nenek moyang dan juga pemahaman kebanyakan orang. Hari ini kita, bos kalian, mari kita membawa tadi pemahaman Quran. Ikutilah apa yang telah diwahyukan kepadamu dari Tuhanmu, tidak ada Tuhan selain Dia, dan berpaling dari musyrik. Di sini ada sesuatu yang sangat perlu kita perhatikan, yaitu ittabi'. Ada perkataan ikut. Jika difaham secara lebih dalam, ini kan perintah Allah. Allah memerintahkan supaya kita ikut wahyu. Kita ikutilah apa yang telah diwahyukan. Jadi apa bezanya pemahaman di wahyu dan apa bezanya di pemahaman yang sedia ada nenek moyang dan pemahaman yang sedia ada di kebanyakan orang? Ada contoh-contoh yang ringan dan ada contoh-contoh yang berat. Contoh yang ringan boleh saya sharing di sini, tapi contoh berat saya tidak melihat mungkin tidak sesuai di sharing di sini. Karena pemahaman ayat-ayat berat perlu dicerna oleh orang-orang yang mahu berfikir. Kita buat satu situasi yang ataupun ayat yang ringan yang berbeza, sedikit berbeza dengan pemahaman orang banyak. Saya buat satu contoh. Yang kita selalu faham ialah Quran ini susah. Untuk memahami Quran ini susah. Sangat susah. Saking susahnya, sangat susahnya, Quran itu dibaca hanya Arabnya saja tanpa dapat difahamkan. Ditutup, diletakkan di atas rak, mungkin saja dibungkus-bungkus, diletakkan di atas rak. Dengan harapan di atas, mungkin rak itu yang memfungsikan Quran. Wahal Quran itu perlu diambil, dibuka, difahami maknanya, dan nanti menjadi petunjuk buat kita. Yang ini yang kita kena laksanakan. Ikutilah apa yang diwahyukan. Tak kalau orang mengatakan susah, apakah benar susah? Yang jadi susah sebab kita tak pernah buka. Yang jadi susah sebab kita tak pernah pun melihat. Kan sudah diterjemah oleh sahabat-sahabat yang luar biasa hebat. Ya? Di Quran itu ada kan terjemahannya. Bukankah diterjemah oleh orang-orang yang hebat? Oleh ustaz-ustaz yang terulung ataupun ilmuwan terulung. Jadi ada orang yang sudah menjelaskan ataupun membukakan terjemah dia. Tapi yang jadi susah sebab kita tidak mahu ambil tahu. Begini, ada tak ayatnya? ayat 17. Kalau di Quran apa kata Allah?
Mudah atau susah? Walaqad yassarna al-Qur'an lizikri fahal min mudakkir. Dan sesungguhnya telah kami mudahkan Quran. Wah, mudah. Mudah. Walaupun belum paham tu kedua. Yakin dulu kata Allah mudah. Begitu. Betul, kita belum paham kan? Kita baru mula-mula belajar contoh. Tapi kata Allah, walaqad yassarna al-Qur'an lizikri fahal min mudakkir. Dan sesungguh-sungguhnya kata Allah, telah kami mudahkan Quran untuk pelajaran. Maka adakah orang ambil pelajaran? Moga hari ini tim Quran mengambil pelajaran. Orang-orang yang sudah mulai memahami pemahaman ilmu makna-makna, sudah mulai melihat Quran ini mudah dan akan setuju mengambil pelajaran. Jadi antara fungsi tambahan untuk Quran ialah pelajaran. Jadikan petunjuk itu satu pelajaran. Dan sesungguhnya telah kami mudahkan Quran untuk pelajaran, maka adakah orang ambil pelajaran? Sudahkah? Soalan lain? Jawablah. Kan? Jawablah sendiri. Kita sudah mengambil pelajaran ataupun belum ambil pelajaran. Kalau sudah, alhamdulillah. Kalau belum, mari kita berubah. Saya suka membuat satu analogi. Seorang ibu atau bapa keluar dari bilik air, daripada bilik tidur, mahu ke ruang mandi. Seorang ayah keluar dari bilik, nak ke bilik air, sampai di ruang tamu melihat anaknya sedang menonton televisyen. Lalu ayah berkata, "Anakku, tolong belikan gula. Nanti kita nak buat air sarapan." Lalu anak itu masih melihat di TV. Ayahnya masuk ke bilik air dan mandi. Selesai urusan ayahnya, keluar. Di ruang tamu, masih melihat anaknya menonton TV. Siapa boleh jawab? Apa kata-kata kedua dari seorang bapa tu, Kakak? Ada tak yang boleh bantu saya ni? Ulang soalan. Ulang soalan. Alhamdulillah soalan. Hai, tak boleh. Seorang ayah ni. Seorang ayah keluar dari bilik, kan? Seorang ayah keluar dari bilik, pergi ke ruang tamu, nampak anaknya nonton TV. Nak belikan gula, nanti nak buat air. Kemudian ayahnya masuk ke bilik air. Selesai urusan, ayahnya keluar dari bilik air, anaknya masih menonton TV. Bagaimana nada ayahnya pada waktu itu? Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak nada lagu mana? Nak nada penyayang? Nak nada garang? Nak nada kasih sayang? Kalau nak nada penyayang, lah tak pergi lagi ke? Saya dah suruh tadi, itu nada penyayang. Okey, nada yang kedua. Saya dah cakap dah kan, kenapa tak pergi lagi ni? Tak faham ke? Mudahnya ada sedikit berubah daripada nada pertama. Setuju tak? Sedikit berubah lah. Sama ada berubahnya banyak, hingga tinggi, level terus tinggi, pitch tinggi, ataupun masih rendah. Oh, ada bapak tak bagi duit. Oh, menarik ni. Okeylah, maafkan bapak nak. Nah, duit. Okey, selesai. Tadi rupanya salah bapak. Bapak tak bagi duit. Okeylah, Bos Imran. Okey, sekarang bagi duit. Kan? Jadi Dia dah bagi tadi. dah bagi? Oi, lebih awal. Tapi tak apa, kita layan ni. Bos Imran bagi tahu ni. Tak bagi duit. Okay. Tapi tadi mula-mula Allah mengatakan di sini mudah kan? Sekarang kita lihat ayat 22. Tadi ayat 17. Sekarang ayat 22. Walaqad yassarna al-Qur'an lizikri fahal min mudakkir. Jika kita memahami secara nada, apakah nada ini sama dengan nada ayat pertama? Tidak. Nah, kalau kita fahami secara nada, sama kan? Ayatnya maknanya sama kan?
Dan sesungguhnya telah kami mudahkan Quran untuk pelajaran. Maka adakah orang ambil pelajaran? Tanda soal yang mahal tu, tanda soal. Menarik kan? Tanda soal ni, mahal ni. Dia tak keluar nama lah, siapa yang bercakap Bos. Dr. Hajar Farida yang sentiasa di skrip. Betul. Kan? Ada soalan ni yang mahal. Ditanya. Maskem nadanya akan berubah kalau dibaca secara nada. Maka masuklah si ayah ke dalam bilik dan menukar pakaian. Setelah menukar pakaian, keluarlah kembali si ayah ke ruang tamu. Anakku, bagaimana nada tu? Kalau masih di tengok TV ni, doktor. Ya. Macam mana nadanya kalau kali ketiga ni? Okay, kalau nak ada ganas ni kan? Nak jadi anak derhaka ke nak derhaka ayah ni? Macam kata-kata tu pun bahasa dah berbeza dah tu kan? Dah bukan masuk nada lagi dah. Bahasa pun dah berbeza. Kali ketiga Allah tanyakan di dalam Al-Quran, kan? Ayat 32. Sama tidak ni bunyinya? Walaqad yassarna Qur'ana lizikri fahal min mudakkir. Sesungguhnya, boleh tak pakai macam tu kan? Telah kami mudahkan Quran untuk pelajaran, maka adakah orang ambil pelajaran? Kalau pakai nada takut kita. Cuma sebab tidak berbunyi, tidak bernada, hanya dibaca sendiri dengan mahrasnya. Kalau nadanya jelas, takut kita. Sesungguhnya telah kami mudahkan. Kali ketiga Allah ulang, Allah kata mudah. Kali tiga ayah mengatakan kepada anak, sila keluar membeli. Duit dah bagi Bos Imran, duit dah bagi. Jangan lupa. Sila, nah beli. Kan duit dah bagi. Adakah yang nak ambil pelajaran? Si ayah pergilah ke dapur, goreng-goreng apa yang patut. Kemudian ayah keluar lagi ke ruang tamu. Anaknya masih menonton televisyen. Okey doktor, sambung. Bagaimana doktor? Dah kali keempat. Nak buat apa ni dengan anak ni? Tengok Cik Imran cakap apa? Bos Imran cakap apa? Angkat tangan je, ping gitu. Cik Imran punya idea. Kalau saya pun macam tu juga. Itu seorang ayah. Apakah kita hanya berselindung di balik nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim dengan harapan Allah itu kan maha penyayang, Allah itu kan maha pemurah? Ataupun kita tahu ada baki 97 lagi nama Allah? Cukupkah kita hanya berlindung di sebalik Allah itu maha pemurah, Allah itu maha penyayang? Ataupun kita melihat ada lagi ayat-ayat terkait kata-kata Allah. Nah, ayat 40 ini. Kalau si bapak tadi tidak mustahil terbalik meja. Bagaimana kalau Allah, boleh tidak kalau Allah mau mendatangkan azab kepada orang-orang ini, kepada kaum-kaum ini yang sudah dikatakan mudah tapi masih mengatakan susah, dan sesungguhnya telah kami mudahkan Al-Quran untuk pelajaran, maka adakah orang mengambil pelajaran? Walaqad yassarna Al-Quran lizikri fahal min mudakkir. Kita nikmati perjalanan seperti itu. Jika kita tidak dapat memahami nada seperti ini yang dikatakan Allah di dalam Al-Quran,
Mungkin kita sebatas baca-baca saja. Kita upgrade kepada satu situasi memahami yang ini. Jadi Allah katakan mudah. Ada tadi nenek moyang, ada tadi fahaman kebanyakan orang, ada lagi pemahaman wahyu. Jika ada yang mengatakan susah, ada yang mengatakan susah, ada yang mengatakan susah, walau banyak orang mengatakan susah. Dan ada ayat Quran mengatakan mudah. Di sinilah terletaknya iman kita masing-masing. Silakan mau percaya, mau imani mudah atau masih mahu imani susah. Itulah hak yang berikan Allah supaya kita ini mahu berubah atau tidak berubah. Dan selama ini menjadikan susah. Kerana di sini yang menjadikan kita sulit. Fa innama yassarnahu bilisanika. Maka sesungguhnya telah kami mudahkan Quran itu dengan lisan kamu, dengan bahasamu. Quran itu menjadi mudah tak kala kita faham dalam bahasamu. Hari ini Think Quran memberikan ini, memberikan pemahaman bahasamu. Kenapa Al-Quran bahasa Arab? Kerana Nabi yang menerimanya orang Arab. Kalau Al-Quran turun dalam bahasa Melayu, Nabi Muhammad perlu guna Google Translate dulu nanti. Lambat. Wahyunya dalam bahasa Arab kerana Nabi Muhammadnya orang Arab. Agar kamu dapat memberi kabar gembira dengan Quran itu. Baru nanti jadi kabar gembira. Nah, sonok kita hari ini memahami Quran. Kenapa? Sebab saya bercakap dalam bahasa kamu. Bahasa kita. Bahasa kaum. Jika pemahaman ini dijelaskan dalam bahasa Arab, yang bukan semua memahaminya, malah saya juga belum habis faham. Sampai bila kita akan dapat memahami Quran? Mungkinkah selepas 40 tahun lagi? Mungkinkah selepas 20 tahun lagi? Supaya ia menjadi kabar gembira, Allah mudahkan Quran dalam bahasamu. Tetapi ada dua situasi lagi. Apakah Quran akan menjadi berita gembira atau Quran menjadi peringatan? Kepada orang bertakwa ini berita gembira. Agar kamu dapat memberi kabar gembira dengan Quran itu kepada orang-orang bertakwa. Berbahagialah orang-orang bertakwa kerana hari ini kita mendapat berita gembira, pemahaman kehendak Allah. Dan agar kamu memberi peringatan dengannya kepada kaum yang membangkang. Jika ada yang membangkang, ini peringatan. Begitu ya? Silakan kita memahami apakah kita cukup dengan keilmuan nenek moyang, keturunan, ataupun daripada nenek moyang dan kebanyakan orang, atau hari ini kita mahu upgrade satu step lagi dengan wahyu. Bukan salah orang kebanyakan tadi kalau mereka jelas tentang Quran. Tapi tak kala mereka menjelaskan Quran kepada kita, maksudnya itu wahyu Quran. Itu pemahaman dalam Al-Quran. Tapi jika mereka masih menjelaskan tanpa dasar ilmunya, tidak ada dasar ilmunya, itulah yang perlu kita hati-hati. Ya. Jadi kita melihat, saya bawa ke angle itu dulu. Ini sesedap je pagi ni. Oh, cukup moga-moga bos Izil tak marah saya lagi ni. Hari tu setengah jam je dia. Dapatlah lebih sikit kali ni. Lebih sikit. Bos Imran pun kata hari tu beliau sejam je. Saya tak perasan ni. Bos Ijaz tak bagi tahu dah lebih masa ni. Patut tengok ada ramai lift. Mungkin tak menarik ataupun lebih masa. Terharap lebih masa lah meninggalkan ruangan. InsyaAllah boleh lagi bos.
Boleh lagi. 5.30 kan? Apa, kita cukup dulu, baru moga-moga tidak cukup. Alhamdulillah. Yang bagus. Alhamdulillah. Orang kata moga-moga dipanggil lagi lah. Kan? Moga-moga tidak cukup supaya nanti dipanggil lagi. Kalau ada rezeki kita kongsi lagi supaya nanti saya lihatkan ke situ lah. Setelah itu apakah kita melihat petunjuk itu ke arah mana. Hari ini mari sama-sama kita kongsikan Quran. Saya ulang, Hudan, Bainat, Furqan. Adanya petunjuk, adanya Bainat, penjelasan atas petunjuk, dan adanya Furqan. Mari kita Furqan berdasarkan apa? Kita Furqan berdasarkan apakah ilmu wahyu, apakah ilmu nenek moyang, ataupun ilmu kebanyakan orang. Ilmu mana yang kita yakin, silakan. Silakan kita yakini, silakan kita fikirkan. Dan banyak lagi contoh-contoh yang di Quran ini yang mungkin berat. Itu kita boleh nantilah ngopi-ngopi ke, sarapan pagi dengan bos Eja ke, kan? Eja nak tajil sarapan pagi tu. Boleh cuba. Boleh ya, ke Seromban kita. Kita ajak Bos Izzy sekali. Ke Seromban kita. Sundayan. Boleh lah. Tu ada rezeki tu jumpa. InsyaAllah. Wari. Tak jumpa senang. InsyaAllah. Dan lepas senang sikit tu Jadi saya rasa cukup dulu. Semoga bos-bos sekalian dapat memahaminya, dan saya sangat berharap ataupun harap tidak terlalu tinggi, dapat difahami, ataupun tidak terlalu rendah hingga bos rasa aku sikit sangat bagi. Harapan saya mencukupilah untuk pagi ini. Saya cukupkan dengan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya serahkan balik kepada bos. Jangan bos.